solitude. Solitude. Pour vous, cela veut dire seul. Pour moi, qui saura me comprendre? Cela veut dire vert, verdru, vivace tendre, vert platane, vert calicante, vert tilleul. Mot vert, silence vert, main verte, de grands arbres penchés, d'arbustes fous, doigts mêlés de rosiers, de lauriers, de bambous, pieds de cèdre âgés où se concertent les bêtes à bon Dieu. Ronde alerte, de libellules sur l'eau verte. Dans l'eau, reflets de marronniers, d'yves bruns, de vimes blancs, de longues menthes et de jeunes cressons. Flaques dormantes et courants vifs où rament les meuniers. Rainettes à ressort et carpes vénérables. Martin pêcheur, en mars, étoiles de prunier, de poiriers, de pommiers, grappes d'érable. En mai, la fête des ciguës, celle des boutons d'or, splendeur des prés, clocher blanc des yuccas, plants aigus et tiges douces, chèvrefeuille au brin serré, vigne vierge aux bras lourds chargés de palmes, et toujours, et partout fraîche, luisante, calme, l'invasion du lierre à petits flots lustrés, gagnant le mur des cours, les carreaux des fenêtres, les toits des pavillons vainement retondus. Lierre nouant au front du chêne, au cou du hêtre, ses bouquets de grains noirs comme un piège tendu, à la grive hésitante. Vert royaume des merles en habit, royaume qui s'étend, ainsi que dans un parc de Florence ou de Rome, en nappes d'émeraude et cordages flottants. Lierre de cette allée aux porches de lumière, dont les platanes séculaires, chaque été, font une longue cathédrale verte. Lierre de la grotte en rocaille où dorment abrités, chaque hiver, les calas et les cactus fragiles. Housse que la poussière blanche de la ville givre à peine les soirs de très grands vents. Pour moi, vert obligé des vieilles pierres, des arbres vieux, des toits qui penchent, des vieux toits. Un château? Non, madame. Une gentille aumière. Un ermitage vert qui sent les bois, le foin, où les bruits de la route arrivent d'assez loin pour n'être plus qu'une musique en demi-teinte. Un train sur le talus se hâte avec des plaintes, mais l'horizon tout rose et mauve qu'il rejoint transpose le voyage en couleur de légende. On regarde un instant vers ces trains qui s'en vont, traînant leurs barbes grises, et c'est vrai qu'elles répandent un peu de nostalgie au fil de l'été blond. Mais le jazz des moineaux fait rage dans les feuilles. Les pigeons blancs s'exaltent, le cyprès est la tour enchantée où des notes s'effeuillent autour du rossignol. Du pré monte la fièvre des grillons, des sauterelles, toutes les herbes ont des pattes, ont des ailes. Et l'âne et le cheval de la fable sont là, et Chanteclair se joue en grand gala, jour et nuit dans le cours où des plumes voltigent. Au clair de l'eau, c'est l'éternel prodige, du tétard de velours devenu crapaud d'or, de la voix de cristal parmi les râpes neuves, d'innombrables grenouilles. Le chat dort, diquet de chiens s'affairent, et sur leur tête pleuvent des pastilles de lune ou de soleil brûlant. S'il pleut vraiment, la pluie à plein sourd ruisselant s'éparpille de même aux doigts verts qui l'arrêtent. Un tilleul, des bambous, l'abri vert du poète, du verre, comprenez-vous? Pour qu'aux vieilles maisons, rien ne blesse les yeux sous leurs paupières lasses. Douceur de l'arbre, de la mousse, du gazon. Vous dites solitude? Ah, dans l'heure qui passe, est-il rien de vivant plus vivant qu'un jardin, de plus mystérieux, parfumé, dru, tenace et peuplé, si peuplé qu'il arrive soudain qu'on y discourt avec 1000 petits génies, sortis l'on ne sait d'où, comme chez Aladin. Un mot vert qui dira la fraîcheur infinie, d'un mot couleur de sève et de source et de l'air qui baigne une maison depuis toujours la vôtre, un mot désert peut-être desséché pour d'autres, mais pour soi, familier, si proche, tendre, vert, comme un îlot, un
cher îlot dans l'univers.